Hea valija! Mina olen Linda Eichler, Euroopa Rahvapartei noorteorganisatsiooni JEP asepresident ja kandideerin Euroopa Parlamenti. Noorte tööpuudus ja ettevõtlus pidurdab bürokraatial laiemad probleemid, kui vaid Eestis. Tuleb aru saada, et Eesti ja Euroopa on samas laevas. Meil on sama vereringe. Edasi liikumine nõuab järgmise põlvkonna professionaalseid poliitikuid, kes suudavad välja pakkuda lahendusi nii Eesti kui ka Euroopa jaoks. Olen õppinud Tallinnas, Budapestis ja Pariisis ning töötanud Brüsselis ja Berliinis. Just JEP meeskond oli see, kes veenis Euroopa liidrit säilitama Erasmuse üliõpilasvahetusprogrammi. Samuti oleme välja käinud kolmeastmelise plaani tööpuuduse vähendamiseks Euroopas. Selle kiitis heaks Euroopa Ülemkogu. Koos JEP-iga seisame tugevalt maksude vähendamise eest Euroopas ja tahame bürokraatiamasina dieedile panna. Kandideerime JEP-tiimiga iga üks oma riigis, et rakendada oma noorusi jõud ja teotahe Euroopa tagasi tõusule pööramiseks. Anna oma hääl järgmisele põlvkonnale. Eesti ja Euroopa vajab uut jõudu.